Malɛ Cuɔl. Mal mi gɔaa pi̱w. Cuɔl, tëëkɛ mi ci liŋ ɛn täämɛ? Ca lar nɔ ti kɔn kɛ juäk mi ca rialikä pek ɛ mi. Cuɔl, ciɛ jɛn latdä. Tin läri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cikɛ dee liŋ, cikɛ dee lɛ liŋ. Pi̱w kä kuacä mɔ ruacɛ kɛ kui̱dɛ mɔ. Ŋa̱cä ni jɛ ɛn ɣöö ti kɔn kɛ juäk mi ca nööŋ kɔn dhɔr däman Sudan. Ja tuak ni pek ɛ mi. Cuɔl, liŋ nɛmɛ. Tëëkɛ mi ci tuɔɔk. Pan kä jɛ. Kuacɛ lɛ liŋ thia̱a̱ŋ. Ŋäcɛ jɛ ɛn ɣöö kuääran ni Salva Kiir cɛ pi̱w yak. Cuŋä nhiam nɛɛni diaal. Pi̱w. Kä ɛŋu mi naŋ ji̱ thi̱n? Ɛ cäŋ cɛ pi̱w yak nhiam nath. Ɛ cäŋ cɛ lɛ kuɛn ni dhaar pi̱i̱ni rɛy rɛw. Ɛŋu mi naŋ ji̱ thi̱n? Cuɔl. Lam ni ruaacni ti ca tɔ̱w ɛ ŋäci. Pi̱w. Cɛn do̱ŋ ŋa̱cni jɛ i̱ tëëkɛ Salva Kiir mi ci pi̱w yak nhiam nath. Cɛ kɛ yak walɛ kɛnɛ kɛ yak thilɛ mi naŋ ɛ thi̱n. Cuɔl. Salva Kiir cɛ wä cuŋ ni nhiam nath. Pi̱w. Ɛ kac i̱ ŋuɛɛnɛ mi tekɛ ji̱ mɔ. Guic ji̱ jɛ kuäärä di̱t ɛmɔ derɛ mi ci kɛn ɛmɔ la̱th nhiam nath. Derɛ wä cuɔw ni ji̱n. Ka̱a̱cniku ni gölä. Nyin ka̱a̱cniku. Ku rɔ dua̱r. Kuäär Puɔl. Cuɔl. Ɛmɛ cuɛ ŋui̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Nɛ diaal kui̱c kɛn ɛn ɣöö dee mi ce̱tkɛ nɔmɔ rɔɔdɛ la̱r nhiam nɛɛni diaal. Ji̱nä go̱o̱rɛ ɣöö bi ŋuani bi kal iŋ i̱ gɔaa. Deri la̱r ɣöö ŋu cɛ wä duel walɔ. Dee riɛk ɛmɔ dee jɛ wä guic. Kɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ nyɔk ɛ nyɔk. Pi̱w. Ɛ thuɔ̱k ɛn mi latdi mɔ. Cuɔl. Ce̱tkɛ mi ti Kuoth Nhial rɛy pua̱ri. Pi̱w. Kä mi ɛ thuɔ̱k ji̱n yɔ̱nä kɛ ikä Salva Kiir ram mɔ yɛ kɛ diaper nɛɛni tin di̱t. Bä kɛ yɔ̱t ikä.